Ini bagi kebang mako khaira wajak tong khawne sapung hopung thu yai muk terai nono manse wajuk jago aku putih min bathadi ini bagai có thấy sa tông ô ya leti nên khứ na đi ni bagai có ki sa tông ha ha Sa upi lười nói chinh lời lang đi ni mưa khano hui ta ton đi ô bơ kashikla ba no mano nayo nung ki sa khawa tong nai na ba ô bơ kashikla ba no mano nayo nung ki sa khawa tong nai na ba okor moti nung batadi ini bagai kothai sa tombo onchukulo nung khna di ini bagai koki sa tombo